Prifysgol Abertawe. Cartre Coleg y Gwyddorau Dynol ac Iechyd. Oeddech chi'n meddwl nad oedd pobl Abertawe yn siarad Cymraeg? Meddyliwch eto. Os mae Cymraeg yw eich iaith gyntaf, neu eich bod chi'n dysgu Cymraeg, gallwn ni eich helpu. Gallwn ni gynnig profiad dwyieithog i chi fel myfyriwr, yma yng Ngholeg y Gwyddorau Dynol ac Iechyd. Hyder y Gwyddor yn rhoi help i chi delio â problemau fel hyn. Hyd yn oed cyn dechrau yn y Brifysgol, gallwch deimlo'n gyffyrddus drwy cael cyfweliad trwy gyfrwng y Gymraeg. Yn yr adran unigol ar ward yr henod yn Sgyddi Treforys. Fel myfyriwr, cewch lyfrin poced i'ch helpu i ddysgu geirfa a ddefnyddir yn y maes iechyd a gofal cymdeithasol. Gallwch gael tiwtor personol sy'n siarad Cymraeg a chwblhau traethodau ac asesiadau yn y Gymraeg. Mae llawer o wers lyfrau Cymraeg yn y llyfrgell a gallwch hyd yn oed ddefnyddio meddalwedd cyfrwng Gymraeg ar gyfrifiaduron y Brifysgol. Neu ddilyn ein modiwlau Cymraeg yn y gweithle. Bydd y modiwl Cymraeg yn gyfle i fi wneud ffrindiau newydd ac ymgartrefu mewn amgylchedd newydd. Hefyd oedd yn gyfle i mi ddysgu termau newydd i ymwneud â'r cwrs a hefyd cyfle hefyd i adlewyrchu ar rhai sefyllfaoedd o'n i wedi profi allan yn yr ardal cynnigol. Ac wrth gwrs, nid dysgu yn unig sydd yn bwysig. Gallwch fwynhau bywyd cymdeithasol gyda'r holl fyfyrwyr eraill sy'n siarad Cymraeg wrth ymaelodi gyda'r gymgym. Mae gennym ni gyfleusterau pen i gamp yn y ddau gampws sydd Abertawe a Chaerfyrddin. Dewch i gael pep. Felly, os hoffech chi ddilyn cwrs ymarferol fel Nyrsio, Bydwreigiaeth, Osteopathy, Parafeddygaeth, Gofal Cymdeithasol neu unrhyw un o'r gwyddorau meddygol, gallwch hefyd ddefnyddio'r Gymraeg yn ystod eich lleoliad clinigol. Mi fyddai eich asesiadau clinigol trwy gyfrwng Gymraeg hefyd. Gallwch gael mentor sy'n siarad Cymraeg. Gallai hyn fod o fantes i chi yn eich swydd, gan y byddwch yn gallu edrych ar ôl cleifion yn yr iaith fyddai'n well ganddynt. Fe gewch chi brofiad arbennig yng Ngholeg y Gwyddorau Dynol ac Iechyd, yma ym Mhrifysgol Abertawe, pa bynnag iaith defnyddiwch chi. Ond, os defnyddiwch chi'r Gymraeg, gallech chi ennill gwobr Myfyriwr Cymraeg y Flwyddyn. Defnyddiwch y Gymraeg yng Ngholeg y Gwyddorau Dynol ac Iechyd, Prifysgol Abertawe. Peidiwch oedi, ymunwch â ni.